di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hanesan ita hotu hatene katak oras ne'e daudaun, iha ita-nia nasaun, atividade festa demokrasia la'o ona manas hela iha ita-nia rai-laran, territóriu hotu, hahú husi lorosa'e to'o loromonu, tasi-feto to'o tasi-mane. I oras ne'e daudaun iha ita-nia sorin estúdiu Timor Post, iha bainaka ida ne'ebé la'ós foun ona ba ita, nia maka observadór polítika nasionál, Señór Camilo Ximenes. Loron di'ak. Loron di'ak ba Timor Post, ba rona-na'in no haree-na'in sira iha territóriu Timor laran, no mós iha rai-liur. Di'ak, ho prezensa Señór Camilo nian, ita sei bá ko'alia kona-ba situasaun atuál ne'ebé mak la'o daudaun. Ita hatene katak partidu polítika sira, ita-nia líder sira hotu, oras ne'e hakbesik an ba ita-nia populasaun iha baze, atu hato'o sira-nia vizaun, estratéjia ba ita-nia rai ba tinan 5 mai. Hahú, Señór Camilo, oinsá, ita hatene katak ohin tama ona ba loron 15. Oinsá ita-boot nia observasaun ba atividade festa demokrasia ne'ebé mak la'o hela ne'e? Oke. Ha'u hanoin katak ema hotu akompaña durante semana rua, ita-nia partidus polítikus sira, liuliu líder partidu sira, kuaze sira bele dehan katak hale'u territóriu, atu hato'o sira-nia planu no programa tinan 5 ne'ebé mak mai karik hetan konfiansa husi votante sira, ou militantes no simpatizante sira, karik sira bele ukun durante tinan 5 ne'ebé mak mai. Em princípio, ita haree katak, oinsá ita-boot nia observasaun ba iha funsionamentu ka papél órgaun eleitorál, hanesan STAE ho CNE iha komísiu ba loron 15. Ha'u hanoin ne'e órgaun rua ne'e hala'o ninia servisu ida ne'ebé mak di'ak tebetebes. Hanesan STAE, nia atu halo organiza, hanesan administrativamente, sira bele dehan katak hala'o hotu ona sira-nia papél ka knaar sira-ne'e. Tanba ne'e mak sira hasai tiha ona iha eleisaun parlamentu ne'ebé mak mai ne'e, totál ne'ebé mak atu bá vota ba eleisaun parlamentár ne'e, ema na'in hira, por ezemplu, 890 e tal mil ne'ebé mak atu vota iha eleisaun 21 de maiu ne'ebé mak mai. Agora, CNE, hanesan órgaun ida ne'ebé mak atu kontrola atividades partidus polítikus sira. Ita hotu hatene katak CNE uluk ne'e hanesan iha ninia membru ida ne'ebé mak 15, maibé konsege diminui fila fali iha ema na'in hitu. Ha'u la hatene será que se partidus polítikus sira, sira-nia oráriu kampaña ne'e, se iha hotu munisípiu 13 hamutuk ho RAEOA, será que sira iha posibilidade para atu kontrola ka lae? Maibé prontu ita bele dehan katak sira-nia servisu másimu ona, tantu iha fatin balu, liuliu ba área rurais sira, nivel suku, nivel postu administrativu, ne'ebé mak karik sira-nia kapasidade la to'o tanba sira-nia membru sira ne'ebé mak la to'o iha ne'ebá. Mas prontu ita bele dehan katak sira-nia servisu ne'e másimu, maibé ita bele dehan katak sira-nia servisu di'ak liu, i depois de eleisaun 21 maiu, no nia rezultadu mak ita bele haree, atu bele fó valór ba órgaun sira-ne'e ho di'ak ka lae. Oke. Ita hatene katak kampaña la'o ona manas hela iha baze. I oinsá ita-boot haree dezentendimentu ka insidente sira ne'ebé maka iha? Ha'u hanoin ne'e, iha kampaña ne'e la'ós apenas partidus polítikus sira talvés atu hato'o ninia planu no programa ba ema sira, ou militantes ou simpatizantes sira. Maibé mós iha ne'ebá, oinsá mak sira atu bele konkista podér no mantein sira-nia podér, ne'e mak talvés sira iha asaun oioin ne'ebé maka sira halo. Tanba ita komprende dehan katak polítika ne'e é um arte i mós hanesan estratéjia. Agora estratéjia ne'e atu halo saida, la'ós hatudu de'it ninia arte katak arte de governar ne'ebé mak di'ak, maibé sira presiza tenke hato'o sira-nia estratéjia, ne'ebé mak estratéjia sira-ne'e dala balu mós atu hamate ninia ema sira ne'ebé mak atu kompete ho nia, liuliu partidu sira seluk. Tanba ne'e mak tantu iha akontese ki'ik sira ne'ebé mak mosu, maibé ida-ne'e tuir loos parte ida husi servisu integrante husi polísia sira. I ne'e mós hanesan partidu sira tenke fó orientasaun nafatin ba ninia militante sira tanba parte ida husi demokrasia ne'e la'ós ita ko'alia kona-ba ita-nia liberdade de espresaun ita-nia partidu de'it, maibé ita tenke respeita ema seluk ninia liberdade. Por ezemplu, partidu seluk sira ne'ebé mak halo kampaña karik, saida mak ita presiza tenke halo. Ha'u hanoin ne'e durante semana rua ona iha akontese ki'ik sira, maibé sira iha kapasidade de sira hanesan rezolve tuir-tuir. I to'o agora ita seidauk haree iha problema ida ne'ebé mak boot liu entre partidu sira ne'ebé mak halo kampaña ne'e. Oke, ita haree katak kuandu prezidente anunsia kalendáriu ne'e, se tuir governu sedu liu, i tuir opozisaun katak sedu liu, di'ak liu. Enkuantu ita haree katak ezisténsia partidu polítiku sira mós derrepente mosu naban-naban, liuliu atu ba rejistu iha tribunál. Maibé la konsege, oinsá kestaun ida-ne'e? Kuandu ita hatene katak partidus polítikus hanesan instrumentu da demokrasia, kuandu ita iha ona objetivu katak harii partidu, partidu sira sempre ema bolu dehan prontu 24 horas. I hanesan militár sira, hanesan polísia sira, ne'ebé mak sempre prontu iha 24 horas. Tanba saida? Tanba ita hatene katak kada tinan 5-5 sempre ita iha eleisaun, ita tenke hasoru eleisaun. Agora saida mak ita halo katak iha ita-nia rai, por ezemplu, eleisaun ne'e la'ós be eleisaun prezidensiál, eleisaun parlamentár, maibé eleisaun suku. Tanba ne'e mak nu'udar partidu, la'ós iha de'it eventu importante ne'e mak sira prepara sira-nia an, maibé sira prepara sira-nia an antes. Maibé prontu, ita iha Timor ne'e, hanesan ita iha difikuldades barak. Tantu ita iha lei ne'ebé mak di'ak, maibé dala balu ninia implementasaun sira ne'ebé mak dala ruma ladún la'o ho di'ak tanba ita hatene katak kapasidade de instituisaun sira ne'ebé maka atu implementa prosedimentus ka regras sira ne'ebé maka iha. Por ezemplu, ita haree katak partidu sira depois de eleisaun hotu, nia nunka, ninia sede partidu de'it ita haree bandeira naklees hotu, mas ema ida nunka haree. I tantu, ne'e la'ós partidu ki'ik sira, tantu partidu sira ne'ebé mak iha nia governu. Ne'e quer dizer que partidus polítikus sira la prepara sira-nia an depois de eleisaun, maibé sira prepara sira-nia an depois de atu eleisaun. I iha parte seluk ne'ebé mak ita-nia pergunta, tanba saida mak iha partidu balu ne'ebé maka labele rejistu ou ba rejistu, maibé Tribunál de Rekursu rasik labele simu. Klaru, ita hatene katak partidus polítikus ida, nu'udar partidus polítikus tenke prenxe rekizitu sira ne'ebé mak iha. I ha'u haree presiza karik ba futuru ita muda tiha buat ida bolu dehan reforma uitoan, kona-ba ema ne'ebé maka, ou grupu sira ne'ebé maka atu rejistu nu'udar partidu ka lae. I tanba ita hatene katak partidus polítikus ne'e kuandu bolu ona partidus, quer dizer que ema ne'ebé mak ko'alia kona-ba destinu de Estadu. Kuandu ko'alia kona-ba destinu Estadu, ema bolu dehan buat ida la'ós buat ki'ik ida, maibé ita ko'alia ona defende buat ida ne'ebé mak boot. Defende buat ida ne'ebé mak boot, quer dizer que ema sira ne'ebé mak iha kapasidade atu oinsá mak atu jere Estadu ida-ne'e ho di'ak. Ita labele hanesan grupu ki'ikoan ida ne'ebé mak ha'u hanesan atu konsidera de'it sira tuir loloos hanesan organizasaun masa partidu ida-ne'e, la'ós hanesan nu'udar partidus polítikus. Por ezemplu, iha partidu sira ne'ebé maka, por ezemplu, rejistu ne'e ita tenke haree, la'ós apenas haree rekursu sira ne'ebé mak iha, maibé ita presiza mós tenke haree sira-nia kapasidade de finanseiru ne'ebé maka sira atu finansa sira-nia atividade. I ita iha Timor ne'e sorte hanesan ita agora daudaun ita seidauk ko'alia kona-ba polítika osan, ne'e, polítika osan. Agora, iha rai balun, kuandu iha momentu sira ne'ebé mak hanesan ne'e, partidus polítikus sira la'o mak, derrepente iha ema ruma, derrepente mai finansia, quer dizer que ema tau kedas kestaun. Maibé dala balun ita-nia iha ne'e tau la tau kestaun, tanba ita hatene katak kapasidade instituisaun sira-nian ne'ebé maka atu bele dezenvolve sira-nia an ne'e di'ak. Prontu, ita komprende. Maibé ba futuru ne'e ita presiza tenke hadi'a lei sira-ne'e tenke ho rigorozu, ema ne'ebé maka rejistu atu sai partidus polítikus, grupu sira-ne'e, primeiru tenke aprezenta lai sira-nia rekursu sira ne'ebé mak iha. Segundu, sira tenke iha kapitál ida ne'ebé mak boot. I terseiru, por ezemplu, ha'u foti ezemplu ida iha ita-nia Konstituisaun da Repúblika, por ezemplu, dehan katak ema ida bele kandidata ninia an ba Prezidente da Repúblika, ninia totál rejistu ne'e ema 300 ka hira mil ne'ebé mak iha. Proponente. Maibé agora ita tenke tau, por ezemplu, Baucau, iha munisípiu Baucau, iha postu administrativu neen. Entaun, postu administrativu neen ne'e, se 5000 karik, 5000 ne'e kompostu husi kada postu administrativu ida, ema totál hira. Se lae ne'e ema bá foti de'it iha Baucau, nia reprezenta ona ba gean ne'ebá. Ha'u hanoin, buat sira ne'ebé mak hanesan ne'e ita presiza hadi'a. Para ema ida labele derrepente mosu dehan katak ha'u ne'e mós hanesan kandidatu ida ne'ebé mak di'ak. Ha'u-nia partidu ne'e mós hanesan partidu ida ne'ebé mak di'ak. Ne'ebé ha'u hanoin buat sira ne'ebé mak hanesan ne'e, ita presiza haree tanba ne'e la'ós servisu ba sira ne'ebé mak harii partidu ninia sala, maibé ita hotu. Ita hotu liuliu líder polítiku sira tenke iha vontade ne'ebé mak di'ak atu hadi'a estadu ida-ne'e, i nune'e ba futuru ne'e, ita tenke sai estadu ida ne'ebé mak hanesan mós estadu sira seluk iha mundu. Husi kestaun ne'ebé ita mensiona katak ne'e frakeza ne'e ne'ebé iha parte polítika sira ka, ou parte justisa maka, hanesan ka, ou parte rua ne'e? Iha pontu importante ida ne'ebé mak ha'u koloka katak, kuandu ita atu konstrui estadu, ha'u hanoin difisil ida ita hasoru ne'ebá, tanba iha parte seluk ne'ebé maka ita-nia rekursu sira ne'ebé maka la to'o. I ita hatene katak iha altura ne'ebá parese ita hetan apoiu husi rai-liur sira, liuliu rekursus umanus sira ne'ebé mak iha. I sira estabelese ita-nia sistema sira-ne'e através liuhusi nasaun sira ne'ebé mak mais avansadu hanesan 100 anos ona moris. Agora, afinál, ita foin daudaun maka moris. Maibé atu fó resposta di'ak ba situasaun sira-ne'e, quer dizer que ita halo tiha ona tanba konstrusaun estadu ne'e buat ida ne'ebé la fasil. Agora, buat ne'e ita, quer dizer que estadu agora konstrui ona durante tinan 20. Ha'u hanoin ita tenke iha vontade ne'ebé mak di'ak, liuliu partidus polítikus sira, ita iha vontade hodi nune'e karik ita bele dehan katak ita agora hateke ba oin, maibé iha loron ruma ita mós hateke fali ba kotuk, hodi nune'e saida mak ita presiza tenke hadi'a ne'e ita karik presiza hadi'a tiha. Liga ba situasaun atuál. Oinsá señór observadór nia haree ba partisipasaun partidu sira ne'ebé mak governa hela agora daudaun ne'e, sira-nia atividade iha baze. Iha sinál kala, plataforma ida-ne'e bele forte, ou oinsá ita-boot nia? Oke, ha'u hanoin iha polítika ne'e hanesan ohin dehan katak oinsá mak atu konkista. Maibé depois de konkista ne'e, iha posibilidade atu manter o podér polítiku ne'e. Agora, tanba ida-ne'e maka ita hatene katak partidu oitavu governu, através liuhusi partidu tolu ne'ebé mak iha ne'ebá, hanesan Partidu Fretilin, PLP, KHUNTO, agora daudaun sira hotu iha terrenu, i sira hato'o sira-nia planu no programa. Ha'u hanoin buat importante ida ne'ebé mak ita nota katak sira hato'o sira-nia planu no programa ne'e di'ak. Agora, será que sira-nia plataforma de entendimentu ne'e sólidu ou ka lae? Ba ha'u, ha'u atu ko'alia momoos de'it, ha'u ko'alia tiha ona iha seluk hanesan TV Edukasaun, iha momentu ne'ebá sai hanesan panelista. Ha'u hatete tiha ona ba sira katak plataforma ne'e hanesan de facto, maibé de jure ne'e la iha. Ha'u dehan de facto tanba saida? De facto tanba apenas hanesan ko'alia i halo nota de entendimentu entre partidus, líder partidus tolu, quer dizer que ko'alia, maibé de jure la iha tanba, por ezemplu, la hanesan aliansa maioria parlamentár ne'ebé mak ita mai eleisaun antesipada. Por ezemplu, se karik sira-nia plataforma ne'e atu forte liu ne'e maka tenke mai kedas ho aliansa ida ne'ebé mak ita bele dehan katak sira-nia númeru ne'e númeru 7 ka, númeru 3 ka, númeru 11 ka, ou númeru 12. Se ida-ne'e mak forte liu, maibé ida agora daudaun ne'e tantu sira ko'alia, maibé ha'u bele konsidera hanesan ladún forte. Tanba saida mak ha'u dehan ladún forte, talvés sira diskorda ho ha'u-nia hanoin, tanba sira dehan maioria parlamentár mós rompe, minoria mós rompe. Ne'e hanesan horibainhira ita ko'alia tiha ona katak la'ós kestaun mak ida-ne'e. Maibé, importante mak ita tenke sólidu, hodi nune'e ita bele kontinua manter, hanesan ohin manter ita-nia podér, hodi nune'e saida mak ita agora la halo ne'e, karik ladún hasai ita tenke mellora di'ak liután. Agora, ha'u dehan sira-nia plataforma ne'e hanesan depende de'it ba partidu ida. Ha'u dehan ba de'it partidu Fretilin. I ha'u ko'alia abertamente iha ne'e, talvés sira diskorda ho ha'u, ha'u buat normál ida. Maibé, se karik hanesan eleisaun iha 21 de maiu ne'e mak hanesan mai partidu Fretilin mak hanesan primeiru votadus. Ha'u la dehan nia manán maioria, maibé primeiru votadus, bele dehan katak 25 kadeira ka, 23 kadeira. Ne'e quer dizer que iha posibilidade sira-nia plataforma ida-ne'e sei kontinua. Maibé, mai maka hanesan partidu CNRT maka manán, quer dizer que bele liu ninia sá 25 ida hanesan ohin, signifika katak iha posibilidade orsida entre sira na'in-tolu be plataforma ne'e partidu balu ha'u hanoin nia rona de'it be ninia rezultadu Tribunál Rekursu seidauk anunsia, mas dala ruma nia halai uluk ona. Ne'e, maibé prontu, ne'e hanesan hipóteze ida ne'ebé maka ninia resposta ne'e iha 21 de maiu ne'ebé mak mai. Oke. Nafatin husi observasaun ba kampaña. Ita haree katak partidu oinsá espresaun lideransa sira iha palku. Oinsá mós feedback husi públiku rasik, no mós iha rede sosiál. Ita-boot haree katak partidu ida ne'ebé mak ko'alia programa no sériu, enkuantu partidu ida ne'ebé mak hanesan ko'alia, ya, mangame uitoan, halimar uitoan. Oke. Kuandu ita bahasa dehan ita haree didi'ak, tinjau, haree didi'ak. Ha'u atu dehan partidu ki'ik sira ne'ebé maka iha foin tantu, sá? I sira, por ezemplu, defende buat ida ne'ebé maka di'ak, programa ida ne'ebé maka di'ak. Um ezemplu, hanesan PST. Líder figura ida ne'ebé mak di'ak, i ninia programa ne'ebé mak hakarak muda buat balu ne'ebé mak presiza. Maibé dala balu komu ita iha Timor ne'e, talvés ita la haree ba programa partidu ida-ne'e, maibé ita ho emosaun dehan katak ida-ne'e mak di'ak. Iha mós hanesan partidu ki'ik sira ne'ebé mak mosu. Por ezemplu, balu iha nivel dehan katak se fosse maioria ema fó konfiansa ba sira, liuliu funsionáriu sira. Por ezemplu, hasa'e saláriu husi 130 ba iha 300 ka 200. Quer dizer que ne'e programa ne'ebé mak di'ak. Agora, fila fali ba sosiedade ninia haree katak, será que hakarak halo mudansa ba sira-nia vida, sira-nia moris? Por ezemplu, ha'u nu'udar funsionáriu ida, ida-ne'e mudansa ida ba ha'u-nia moris, prontu, ita maka tenke muda ita-nia komportamentu. Komportamentu ida-ne'e karik ita husi partidu A, ita bele fila fali ba partidu B. Ne'e normalmente, quer dizer que eziste. Agora, iha partidu boot sira, quer dizer que ko'alia, por ezemplu, partidu sira ne'ebé maka agora daudaun governu, sira mós ko'alia, maibé agora talvés hanesan iha difikuldade ne'e, ema bolu dehan entre esperansa i realidade. Tanba ne'e maka agora esperansa katak ema hotu-hotu ne'ebé maka tantu uluk hili, no agora daudaun atu hili nafatin, sira-nia esperansa katak sira mak kaer ukun, sira mak lidera ne'e, dala ruma nasaun ne'e di'ak liu. Maibé realidade iha terrenu ne'ebé mak la fó resposta ba sira-nia esperansa. Agora tanba ida-ne'e mak dala balun ema bele muda sira-nia hanoin ba hili partidu sira seluk, karik bele akontese ho ida-ne'e. Ita ko'alia kona-ba ita sukat forsa, ita sukat mós movimentu. Oinsá ita-boot nia haree ba partidu boot rua? Ha'u hanoin, se ita atu ko'alia loloos iha Timor-Leste ne'e, quer dizer que agora daudaun atu eleisaun ne'e partidu boot rua, sira hanesan atu halo kompetisaun ne'ebé maka di'ak. Fretilin, ne'ebé maka mai ho partidu masa, i mós la'ós além de partidu masa de'it, maibé sira mós iha líder ne'ebé mak di'ak. I iha parte seluk, hanesan partidu CNRT, ne'ebé mak mai ho figura maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, i mós iha buat ida bolu dehan partidu, iha kaderizasaun ne'ebé mak di'ak. Quer dizer que iha ema barak ne'ebé mak iha ne'ebá, quer dizer que mesak ema matenek de'it. Agora, buat pontu importante rua ne'ebé mak partidu rua ne'e, quer dizer que sira agora daudaun hadau. Quer dizer que agora CNRT nu'udar partidu ida ne'ebé mak opozisaun, i Fretilin nu'udar partidu ida ne'ebé mak agora daudaun tama iha ukun. Klaru, kuandu ita dehan katak partidu opozisaun sempre haree frakeza partidu ida ne'ebé mak governu ne'e, haree daudaun no aprezenta ba sosiedade sira katak buat barak ne'ebé mak karik hanesan halo, i no buat balu ne'ebé mak la halo. Ne'e hanesan servisu opozisaun ninian ne'ebé mak atu hamate partidu sira ne'ebé mak ukun. Tanba ne'e mak ha'u haree katak konforme fila fali ba partidu tolu ne'ebé mak agora hamutuk. Hamutuk agora teze CNRT ninian mak dehan katak ukun ne'e la di'ak, ne'e sira-nia hanoin. Maibé sira mós tenke fó sinteze ida katak ami ukun ne'e di'ak loos maka ami tanba hanesan karik sira ko'alia. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin, labele ho emosaun, maibé tenke hato'o, konsentra nafatin ba sira-nia programa ida ne'ebé mak di'ak liu, programa ida ne'ebé mak hanesan programa ema bolu dehan programa brilante no programa iha ninia adversáriu ne'e la iha no sira mak iha, ne'e ha'u hanoin importante. Oke. Atu husu ita-boot nia observasaun kona-ba forsa. Artinya, movimentu sira. Ita hatene katak partisipasaun masa, no mós forsa iha palku leten, mais ou menos. Oke. Ha'u hanoin ne'e, karik ita atu haree katak oras ne'e daudaun partidu ida ne'ebé mak hanesan ema mobiliza ema barak liu ba partisipa iha kampaña polítiku ne'e maka hanesan karik CNRT. I segundu partidu ne'ebé maka mobiliza ema hanesan barak mós maka hanesan Fretilin. I partidu rua seluk, hanesan tolu seluk, hanesan PLP, KHUNTO, iha tan hanesan PD, quer dizer que sira na'in-tolu ne'e halo kompetisaun ida ne'ebé mak ita bele dehan katak 50-50. Agora, será que, agora perguntas ba ita maka ne'e. Ba ha'u, se fosse ha'u mak hanesan iha sira-nia fatin iha líder partidu ruma karik, ha'u atu hatete katak ba lalika ita mobiliza ema barak, maibé se fosse ita mobiliza de'it iha munisípiu ida, se karik ita-nia partidu ne'e ba halo be kampaña iha ne'ebá. Tanba saida? Ita bele mobiliza ema ne'ebé mak barak liu, ita gastus ho osan ne'ebé mak boot liu. Maibé, por ezemplu, iha fatin ida Likisá, por ezemplu, totál votantes ne'ebé mak iha ne'ebá, iha totál iha munisípiu, postu administrativu iha Likisá ne'e, por ezemplu, 5000. 5000 ne'e sei fahe ba partidu 17 ne'ebé mak iha ne'e. Será que ita hanoin katak ema barak ne'e ita dehan manán ona? Maibé la garantia. Tanba ne'e maka mudansa sira ne'ebé mak hanesan ne'e ita presiza tenke tetu didi'ak. Hodi nune'e hanesan semana uluk liubá ha'u dehan, se fosse bele karik ita prepara tiha ema bolu dehan komisaun ba, komisaun organizadora ba kampaña ne'e, kompostu husi ne'ebé, nasionál ema na'in hira, munisípiu ema na'in hira, postu administrativu ema na'in hira, hodi nune'e sira de'it mak ne'ebá, por ezemplu, iha Likisá, 5000. Ita-nia, por ezemplu, partidu A nia 3000. Quer dizer que 3000 ne'e, ita kalkula katak 3000 ne'e sei vota ba partidu A, iha posibilidade karik sira bele muda ninia hanoin, komportamentu, maibé parese 501 maka muda, entaun ita-nia 200, 2500 ne'e sei nafatin ba ne'ebé. Ida-ne'e hanesan indikadór ida ne'ebé mak ita indika para ita tetu ita-nia kapasidade ka ita-nia forsa polítika ne'e iha ne'ebá. Oke. Ita liga ba partidu istóriku. Se la sala, hanesan ita hatene katak UDT hanesan primeiru partidu ne'ebé eziste iha Timor. Segundu, tuir fali mai, partidu Fretilin hanesan partidu maiór. Partidu istóriku rua ne'e, ninia prezensa agora, realidade ne'e oinsá ita-boot nia haree? Oke, di'ak. Kuandu ita haree ba istória polítika Timor-Leste ninian, ita hatene katak iha 1974, depois da Revolução dos Cravos de Portugal, iha Portugal rasik fó oportunidade ba kolónia hotu-hotu, inklui Timor-Leste, atu deside sira-nia destinu. Depois de deside ita-nia destinu, kuandu ita bolu dehan muda husi monarkia ba repúblika, klaru ke instrumentu maka tenke partidus polítiku. I partidu hira maka mosu iha ne'ebá, quer dizer que iha momentu iha ne'ebá iha partidu lima. Hanesan partidu ASDT ne'ebé maka muda ba Fretilin, i UDT, i KOTA, Trabalhista i Apodete. Agora, ita la dehan ho sira-nia objetivu sira-ne'e. I sira-nia objetivu sira, ha'u bele dehan katak sira-nia objetivu ne'e di'ak, maibé sira falta de rekursu ne'ebé mak natoon, sira la iha konsiénsia polítika, la iha maturidade ida ne'ebé mak di'ak. Entaun, saida mak mosu iha Timor-Leste. Agora, se ha'u dada partidu lima mai agora, daudaun depois de eleisaun iha 2001, ita bele dehan katak partidu sira ne'ebé mak agora barak, uluk 16 partidus, i agora depois mai ne'e 20 e tal, depois reduz, reduz, agora daudaun 17 partidus. Ha'u konsidera nafatin 17 partidus ne'ebé mak agora daudaun iha, bele dehan katak bele bei-oan husi partidu rua, hanesan partidu Fretilin ho partidu UDT. I ita iha uma lulik lima, i Agora daudaun iha uma lulik sira-ne'e komu oan sira karik hanesan balu boot ona, ida-idak tenke halo uma ketak-ketak. I tanba ne'e mak ita ko'alia kona-ba destinu Estadu ida, ita nafatin kona-ba kontestu Timor-Leste ninian. Labele haree fila fali ba pasadu ida ne'ebé mak la favorese ona ho ita, maibé ita haree nafatin. Agora, será que partidu rua ne'e, tanba saida mak partidu rua ne'e nafatin, ninia ezisténsia nafatin iha? Quer dizer que nu'udar partidu, i depois de sira mós partisipa iha istória polítika, i ao mesmo tempo iha eleisaun primeiru ne'e, sira partisipa. Ita bele konsidera nu'udar partidu ida, tanba ita-nia lei dehan katak, kuandu nu'udar partidu ida labele falta iha momentu ida ne'ebé maka atu eleisaun. Tanba ne'e mak sira rejistu nafatin. Agora, nafatin, hakarak nafatin eziste ka halo nusá? Quer dizer que nu'udar partidu eziste, i karik loron ruma hanesan eziste mak ema ne'e la hili ona, depois to'o sira-nia líder sira dehan katak ami lakohi ona tanba partidu ne'e ema ami iha mós ema la hili ona. Quer dizer que sira mak determina. Ita seluk, ita lalika ko'alia tan ida-ne'e, maibé prontu ita tenke respeita nu'udar partidus polítiku ida, i partidu sira ne'ebé maka 17, ou ne'ebé maka iha ne'e, ninia uma lulik maka partidu lima ne'ebé mak uluk eziste primeiru. Agora ita bele iha ne'ebé, ema hatene hela ita. Sé mak ita, ema hatene. Tanba ne'e maka lalika sa'e ba palku ne'e ko'alia barak kona-ba ninia istória rasik, maibé ko'alia kona-ba destinu Estadu ida-ne'e, no destinu povu ida-ne'e, saida mak karik ita presiza tenke halo. Nafatin ho partidu rua ne'e, ita hatene tanba sira mai ho istória ne'ebé forte. Sira sofre kla degradasaun. Artinya, Klaru, ita hatene katak, kuandu ita halo komparasaun entre eleisaun primeiru, hanesan Dewan Konstitusionál ne'e, ita hotu hatene katak kuaze iha munisípiu hotu-hotu iha Timor laran tomak. Quer dizer que Partidu Fretilin, iha altura ne'ebá sira 55 deputadus. Maibé mudansa sira ne'ebé mak iha, depois de iha buat ida bolu dehan sá, progresu partidu sira, quer dizer que ita hatene katak eleisaun 2007, i partidu ida-ne'e, husi munisípiu sira ne'ebé mak barak liu ne'e, quer dizer que tun kedas. Quer dizer que ita dehan katak iha degradasaun, se degradasaun barak. Sá tan hanesan partidu UDT, ne'ebé mak depende de'it ba sira Carrascalão, por ezemplu, iha altura señór João Carrascalão iha. Tanba ne'e mak ita bele dehan katak partidu ne'e bele partidu halo nusá, maibé importante mak figura ida ne'ebé mak iha ne'e, figura ne'e hanesan líder ida ne'ebé mak sai hanesan unifikadór. Líder ida ne'ebé mak koloka ninia an iha sentru i atu akumula hanoin, ideia ema hotu-hotu, tantu ema sira-ne'e la tama ita-nia partidu. Liga ba situasaun atuál, ita-boot nia haree, iha ema foun, ita-nia bainaka foun, Partidu Os Verdes. Mas ita-boot haree nia movimentu. Prontu, ha'u haree Partidu Os Verdes, ha'u rona ninia istória, maibé karik hanesan ne'e ka lae, orsida karik prezidente maka bele ko'alia. Ha'u rona dehan partidu ida ne'ebé mak mai husi organizasaun hanesan 77. Ha'u la hatene tebes ka lae. I partidu ida-ne'e, quer dizer que agora eziste ona nu'udar partidus polítikus. I ne'ebé mak nia iha palku leten ne'e, ita bele konsidera halo be nasaun ida ne'ebé mak bele dehan katak di'ak uitoan ne'e. Di'ak uitoan tanba nia la iha beban. Nia la iha beban. I karik nia mós dehan, por ezemplu, ha'u akompaña nia debate iha televizaun GMN TV. Ha'u dehan, líder partidu ida-ne'e hanesan la iha beban ida, nia sente hanesan eleisaun ida-ne'e hanesan baibain. No nia sente katak nia ne'e partidu ida ne'ebé mak manán tiha ona. Iha parte seluk, partidu sira seluk koko para atu oinsá mak atu bele manán iha eleisaun, nia dehan katak ami manán tiha ona, imi lalika hili ami mós manán tiha ona. Ne'ebé ha'u hanoin prontu, nu'udar partidu, nu'udar karik hanesan nu'udar movimentu ha'u lakohi ko'alia maibé nu'udar partidu ne'e ita hakarak hanesan partidu hotu-hotu ne'ebé maka eziste iha Timor tenke ser um partidu hanesan ne'e duni. Dehan fiar an. Primeiru tenke fiar an katak ami hakarak manán. I karik imi la hili mós ami manán tiha ona. Por ezemplu, nia ko'alia iha GMN TV dehan katak ami ne'e kadeira neen iha tiha ona. Quer dizer que kadeira neen iha tiha ona, ita haree katak, quer dizer que sira hanesan manán tiha ona. Ne'ebé ba eleisaun ida-ne'e hanesan apenas hanesan partisipa de'it festa ne'e, maibé sira hatene tiha ona katak sira-ne'e manán ona tanba sira dehan ami-nia mesak ema joven de'it. Ha'u la hatene será que partidu sira seluk ne'e bele fó resposta ba ida-ne'e ka lae, maibé hipóteze ida-ne'e nafatin Ninia resposta mak iha 21 de maio, será que sira bele ultrapasa barreira ka lae? Oke. Hanesan ohin ita mensiona katak ita iha uma lulik lima, uma lisan maka mai barbarak tan, depois ho prezensa partidu foun sira hanesan ne'e. Dezafia ka lae partidu tuan sira, ita haree katak UDT tun ba daudaun, inklui ita haree katak Fretilin sei kontinua esforsu para sobrevive. Ka oinsá sira bele bá muzeu iha loron ruma? Ha'u hanoin ne'e, hanesan ohin partidu ne'e fila fali ba figura. I ha'u ohin dehan hanesan ne'e katak partidu ne'e mai ho ninia uma lulik mak lima ne'e. Ba ha'u, quer dizer que fila fali ba ema ne'ebé mak eskolla. I se fosse hanesan eleisaun antesipada iha 2018, iha altura ne'ebá, quer dizer que la iha koligasaun hanesan agora. Talvez partidu ki'ik sira ne'ebé maka agora daudaun eziste nafatin ne'e dala ruma sira mós labele ona. Maibé, prontu, ema líder ne'e, quer dizer que ema iha estratéjia, ema bolu dehan polítika ne'e arte. Entaun, tanba ida-ne'e mak dala balun sira bele tuir loos, sira hatene katak sira ne'e labele, maibé sira tama tiha halo koligasaun ida ne'ebé mak forte. Entaun, ikus mai partidu sira ne'e iha nafatin hanesan UDT. Agora, será que hanesan partidu istóriku hanesan Fretilin? Ha'u hanoin ne'e, partidu ida-ne'e partidu istóriku, partidu ida-ne'e partidu masa. Ema balun dehan katak ema ida de'it mós sira bele manán. I tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin difisil. Tantu sira bele muda, ema balun bele muda ninia komportamentu, maibé difisil ita dehan katak ita tau iha muzeu tanba ne'e nu'udar partidu ida, ne'ebé mak partidu masa. Tanba ne'e mak ema dehan katak sira-nia partidu ida-ne'e la'ós depende de'it ba figura ne'ebé mak iha, maibé partidu masa ne'ebé maka ema balu hanesan la interese nia atu hetan saida, maibé nia hakarak hanesan, nia hakarak hili partidu ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e, klaru, normalmente, kapasidade líder sira atu oinsá mak atu bele moderniza partidu ida-ne'e, para atu sai partidu ida ne'ebé maka di'ak liu, partidu ida ne'ebé maka dezenvolve ninia an di'ak liu. Agora, problema ba sira maka, por ezemplu, ema barak, partidu sira-ne'e la dezenvolve sira-nia an di'ak, i liuliu, sira la iha mudansa de estrutura ne'ebé mak signifikativu. Talvez ema haree katak iha partidu laran ne'e, ema ida, ema na'in-rua, ne'ebé mak hanesan dala ruma, to'o períodu tolu, períodu haat mós sira sei nafatin iha ne'ebá. Tanba ida-ne'e mak talvez ema hanesan insatisfasaun, i ema balun sai, parese ema balun mós tama fila fali, maibé prontu, sira-nia ezisténsia ne'e, ha'u fiar katak fila fali ba ema ita sira ne'ebé mak, kuandu ita, orsida karik ita sei ko'alia kona-ba mapamentu polítika iha Timor-Leste, quer dizer que sira iha munisípiu balu ne'ebé mak dala ruma difisil partidu sira bele tama iha ne'ebá mak dala ruma atu muda. Ne'ebé, ha'u hanoin sira-nia ezisténsia ne'e sei metin liután se enkuantu partidu seluk ne'ebé mak eziste ne'e la brani, la iha nasaun ida ne'ebé mak atu bele sobu sira. Oke. Ita-boot iha análize ka lae ho ezisténsia partidu hanesan husu eras. Tanba ita haree, antes ne'e iha partidu kuaze lima, ida mak Patifor, ida mak Fitun, iha tan partidu sira seluk, inklui ho Os Verdes dala ida, maibé só Os Verdes de'it mak hetan legalizasaun husi Tribunál de Rekursu. Ida-ne'e iha konspirasaun ruma ka ou estratéjia ruma ka oinsá? Prontu, ha'u lakohi ultrapasa, maibé ba ha'u importante será que partidu hanesan Os Verdes ne'e bá aprezenta sira-nia kandidatura nu'udar partidu ne'e, preenxe rekizitu sira ne'ebé mak iha ne'ebá ka lae. Se preenxe rekizitu sira ne'ebé mak iha ne'ebá, quer dizer que ita bele konsidera nu'udar partidus polítiku ida. Tanba ne'e maka ita presiza tenke haree. Maibé, ha'u mós admira uitoan, hanesan partidus Patifor, Partidu Timor Forte. Ne'ebé mak lidera husi pesoál ida ne'ebé mak hanesan Gregório Saldanha. Iha ema ida ne'ebé mak iha kapasidade, iha altura 1991, ne'ebé mak bele organiza joven sira hotu ne'ebé mak bele halo manifestasaun, i iha altura ne'ebá iha organizasaun barak, nia bele lidera, maibé depois de ida-ne'e, derrepente ninia, ha'u mós hanoin katak partidu ida ne'ebé mak di'ak, karik tanba partidu ida ne'ebé mak di'ak ne'e tenke lidera ho ema ne'ebé mak hanesan koñesidu. Mas na realidade, bá to'o iha ne'ebá, quer dizer que Tribunál Rekursu rasik hanesan la aseita sai hanesan partidu. Será que nia la preenxe rekizitus ruma ka? Ou iha ne'ebá iha konspirasaun, ha'u lakohi ko'alia ho ida-ne'e. Maibé prontu, ne'e só resposta, orsida karik hanesan señór Gregório Saldanha iha ne'e hela, agora daudaun Ha'u rona dehan iha ona partidu CNRT, i ikus liu tuir loloos ha'u admira uitoan, devia hanesan sira mantein, hodi bá rejistu fila fali, maibé na realidade ikus liu ka la iha tiha fali. Ha'u la hatene tanba saida ne'e, só sira mak bele resposta, maibé kuandu hakarak, ita dehan hakarak estadu ida-ne'e sai estadu ida ne'ebé mak forte, estadu ida ne'ebé mak di'ak, estadu ida ne'ebé mak ko'alia kona-ba destinu povu ida-ne'e ninia, ha'u fiar katak ita presiza duni iha partidu barak, i partidu sira-ne'e tenke iha líder sira ne'ebé mak di'ak, i liuliu iha kaderizasaun ema ne'ebé mak di'ak. Liu hanesan ema joven barak ne'ebé mak bá iha ne'ebá. Ita labele haree partidu sira ne'ebé mak iha ne'e mesak katuas de'it ona. Agora ita sira, ha'u ida ne'ebé mak uluk dehan joven, mas agora ha'u atu dehan ha'u atu katuas ona ka, seidauk tanba idade de'it 40 e tal ona, quer dizer que sá tan hanesan sira seluk. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e presiza tenke haree didi'ak, karik bele hanesan tenke rejistu fila fali ka, ou bele haree fila fali saida karik iha buat ruma ne'ebé mak presiza tenke prenxe ba ne'e, só Tribunál de Rekursu mak bele fó resposta ida-ne'e. Será que iha konspirasaun ruma ou lae? Di'ak, maluk haree-na'in sira, kontinua asiste nafatin programa ida-ne'e. Tanba iha segmentu ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba mapa forsa partidu polítika iha eleisaun parlamentár ida-ne'e. Señór observadór, oinsá mapa polítika partidu hotu-hotu? Liuliu, mais ou menus, observa ka lae situasaun. Oke, di'ak. Kuandu iha eleisaun, quer dizer que eleisaun hanesan primeiru, iha eleisaun segundu, quer dizer que ita iha 2007. I 2007 iha 2012. Ita-boot sira haree katak mapamentu polítika iha Timor-Leste, partidu iha altura ne'ebá, partidu CNRT ne'ebé maka mosu, i nia hetan kedas kadeira, 18 kadeiras. Agora, i partidu Fretilin ne'ebé mak partidu hanesan istóriku, quer dizer que nia domina iha parte leste, liuliu iha munisípiu tolu, hanesan Baucau, Lautém i Viqueque. I nia iha setór sul, iha hanesan iha Same, Manufahi. I partidu CNRT iha altura ne'ebá, partidu ida ne'ebé maka foun, maibé ninia polítika mapa ne'e, quer dizer que primeiru nia tenke kapitál Dili ne'ebé maka nia forte tebetebes. I depois segundu iha Bobonaro, Liquiçá, Oekusi, iha tan Manatuto. Agora, partidu ida hanesan PD, iha altura hanesan ne'ebá, i ninia polítika ne'ebé mak abut forte ne'e iha Ermera. Agora, ne'e eleisaun ne'ebé maka 2007. Maibé 2012, i mapa ida-ne'e muda hotu kedas. Quer dizer que Fretilin ninia abut ne'e nafatin iha setór, iha munisípiu tolu, iha munisípiu tolu, i seluk-seluk sira-ne'e domina husi partidu CNRT. Ita-boot sira haree, por ezemplu, iha 2017, 2017, tantu aumenta tan partidu hanesan ita-nia líder, hanesan Taur Matan Ruak derrepente mosu Partidu Libertasaun Populár, maibé ita bele ko'alia katak iha mapamentu polítika ne'e, nia mós la domina tantu iha parte leste, tantu iha parte sul, tantu iha parte norte. I, por ezemplu, iha parte leste, nia só iha de'it iha postu administrativu rua, ne'ebé mak iha ne'ebá, por ezemplu, entre Baguia i Laga. Ne'e signifika saida? Signifika katak mapamentu polítika iha Timor-Leste ne'e, nafatin dominante ne'e maka CNRT, i partidu ne'ebé mak segundu, ninia mapamentu di'ak mantein nafatin ne'e maka hanesan partidu Fretilin. Sira seluk ne'e apenas hanesan talvés sira iha de'it hanesan postu administrativu, i balu mós dala ruma hanesan segundu lugar de'it, maibé dala balun sira labele domina nein iha postu administrativu. Oke, husi mapamentu ne'ebé ohin ita mensiona katak partidu sira-ne'e domina área sira-ne'e. Haree ba istóriku ka, figura ka, ou programa, mais ou menos? Ita-boot sira haree, por ezemplu, Partidu Fretilin, hanesan ohin ita dehan katak partidu masa. Partidu masa, quer dizer que ita haree iha istória, ita mós haree iha figura sira ne'ebé mak hanesan doutór Mari Alkatiri ne'ebá, i doutór Lú-Olo iha ne'ebá. I maibé ita labele haluha katak partidu CNRT ne'ebé maka partidu ida foun, maibé lidera husi figura hanesan Xanana Gusmão. Ema balu agora ita haree katak iha Facebook laran, iha ne'ebé-ne'ebé, ema trata malu, trata malu fuik, liuliu trata partidu CNRT, liuliu ninia líder. Maibé sira haluha tiha katak Xanana nu'udar líder ida ne'ebé mak unifikadór. Líder unifikadór. Quer dizer que líder unifikadór ne'e tanba saida mak ha'u konsidera nia nu'udar líder unifikadór, tanba líder ida ne'ebé mak nunka hanoin buat ida ba ninia an, ninia grupu, maibé hanoin ba ema hotu-hotu. Ita-boot sira haree, karik ita nota iha eleisaun 2012, i ao mesmo tempo mudansa iha 2015. I ema ida, tantu iha ita-nia Konstituisaun da Repúblika la dehan, Konstituisaun da Repúblika dehan katak, kuandu primeiru-ministru iha altura rezigna an ho nusá, automátika tenke iha eleisaun antesipada. 2015 la hamosu iha ne'ebá, nia muda ninia hanoin, i tanba saida mak iha altura iha ne'ebá señór Prezidente da Repúblika maka señór Taur Matan Ruak mós aseita situasaun sira-ne'e. Situasaun sira-ne'e, entaun, saida mak mosu, nia entrega ninia kargu primeiru-ministru ba señór Rui. Señór Rui. Ke mai husi partidu opozisaun. Ke mai husi partidu opozisaun. I altura ne'e, i nia entrega kedas Oekusi ba iha señór doutór Mari Alkatiri. Tanba ida-ne'e mak ita bolu dehan nia nunka hanoin dehan katak ha'u mak hakarak iha ne'ebá. Ida-ne'e repete fila fali, mai iha eleisaun antesipada 2018. Ikus liu ema barak mak ko'alia, até sira jurista sira mós ko'alia hotu. Tuir loloos ne'e dehan partidu ki'ik ne'e labele okupa primeiru-ministru, la'ós partidu ki'ik. Koligasaun ne'e iha ne'ebá, quer dizer que sira propõe. I Xanana rasik lakohi sai primeiru-ministru, no Xanana delega, hanesan ninia alin ka ninia maun ka Taur Matan Ruak mak sai primeiru-ministru. Ida-ne'e, quer dizer que ita atu dehan saida. Quer dizer que só iha buat ida ne'ebé mak hanesan ne'e, só iha de'it Xanana. Seluk ne'e karik ha'u dehan seidauk iha. Seidauk iha. Ha'u la hatene karik ba futuru ne'e maka iha karik, maibé seidauk iha. Tanba ne'e mak ha'u konsidera, labele konsidera Xanana nu'udar líder partidu CNRT, maibé ao mesmo tempo líder partidu CNRT, no líder nasionál ne'ebé mak bele unifika ema hotu-hotu, ao mesmo tempo partidu sira. Nia la dehan dehan katak ha'u manán mós ha'u labele ukun mesak. Ha'u manán, ha'u hakarak envolve ema hotu, liuliu partidu ki'ik sira, para atu aprende. Nia dehan atu aprende. Quer dizer que estadu ida-ne'e la'o tiha ona, mas nia haruka tan dehan ami be, ita jerasaun foun sira-ne'e tenke aprende ho nia. Quer dizer que nia figura ida ne'ebé mak importante, ne'ebé mak sai hanesan modelu ida para ita hotu tenke haree. Tanba ne'e maka labele haree nia nu'udar líder partidu, maibé líder figura nasionál ne'ebé mak ita presiza tenke tane nia. Hanesan ohin ita esplika tiha mudansa 2015, ne'ebé la prevee mós iha Konstituisaun. Karik asaun hanesan Xanana halo ne'e, iha ka lae esperiénsia husi nasaun ruma? Ita la haree ba ema nia Konstituisaun sira-ne'e. Maibé ita haree de'it ita-nia Konstituisaun da Repúblika, ita-nia Konstituisaun, iha ne'ebá artigu 106, nia dehan katak primeiru-ministru mai husi partidu ida ne'ebé mak manán maioria, ou mai husi aliansa maioria parlamentár. I quer dizer que ida-ne'e ita iha. I tanba ne'e maka talvés ita tau, ema barak maka tau kestaun barbarak depois de mudansa iha 2019. Maibé ba ha'u hanesan ema ida ne'ebé mak estuda polítika ne'e, quer dizer que koko ita atu haree took, será que ida-ne'e sai hanesan modelu foun ida ka lae? Tanba tuir teoria hanesan Machiavelli mós ko'alia, sira dehan katak la iha governu ida ne'ebé maka ilegál ka ilejítimu. Agora, konforme sirkunstánsia sira ne'ebé maka ita uza, hodi nune'e governu ida-ne'e ita konsidera oinsá. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin sai hanesan modelu ida para ita aprende took, será que buat sira ne'ebé mak hanesan ne'e iha, bele iha ka lae. Maibé, maka ne'e, karik buat sira-ne'e bele mosu, ita bele dehan katak ita posibilidade ita atu haree fila fali ba ita-nia Konstituisaun da Repúblika, para tenke karik fó fatin ida hodi nune'e ita la dehan katak buat ne'ebé maka ita halo ne'e, ita kontra ita-nia Konstituisaun da Repúblika. Haree ba movimentu ne'ebé manas daudaun iha baze. Hanesan observadór, ita haree ona kala iha aprosimasaun psikolojia ba iha be koligasaun governu foun. Iha ka lae entre ou plataforma ne'e mantein, ou iha ka lae partidu CNT ho partidu ruma ne'ebé ke bele hakat ba iha futuru koligasaun? Hanesan ohin primeiru ha'u ko'alia tiha ona katak koligasaun ida-ne'e, plataforma ida-ne'e, plataforma ida ne'ebé maka ita bele dehan uma ida iha be ita haree, maibé uma ne'e ninia ai-riin la iha. Ne'e signifika saida? Ne'e signifika katak depende ba partidu boot hanesan Fretilin, será que iha posibilidade atu manán, hanesan ohin ha'u temi ne'e, quer dizer que iha posibilidade governu ida-ne'e bele mantein. Maibé mai mak hanesan CNRT mak manán, signifika katak partidu balu entre plataforma ne'e balu mós orsida halai uluk karik. Hanesan ohin ha'u temi. Tanba ida-ne'e maka posibilidade boot. Sé mak hakarak, sé mak harii partidu para hanesan sai opozisaun de'it? Ha'u hanoin ema hotu ninia konsentrasaun maka hakarak hetan podér polítiku. Tanba ida-ne'e maka sé de'it mak agora manán, ida sai, parese ida foti liman para atu tama fila fali. Maibé maka ne'e, sira-nia luta importante ne'e maka pelumenus ultrapasa barreira, hodi nune'e karik sé mak manán, será que sira sai hanesan, ha'u kompara, kuandu hanorin iha universidade, ha'u sempre kompara ho buat sira-ne'e hanesan ba vida pesoál ema nian. I partidu ida ne'ebé mak sai hanesan feto bonita, hodi nune'e partidu rua ne'e bele eskolla fila fali. Hanesan CNRT bele eskolla dehan katak ha'u hakarak halo kazamentu ho feto ida-ne'e tanba depois de ha'u namora tinan barak, maibé feto ida-ne'e mak mai ikus ne'ebé mak bonita tebetebes ha'u atu halo kazamentu ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e, haree ba poténsia partidu boot ida-ne'e, feto ida ne'ebé mak agora mai ne'e, mas nia dehan katak ha'u la sala, ha'u lalika hanoin de'it ida-ne'e, maibé ida-ne'e karik fó esperansa ida ne'ebé mak di'ak iha futuru be ha'u di'ak liu halo kazamentu ho CNRT. Mais hanesan ita-boot dehan katak feto bonita. Agora ne'e feto bonita hira mak iha terrenu ita haree? Ha'u hanoin ne'e entre partidus tolu hanesan PLP, hanesan KHUNTO, hanesan PD ne'e, bele hahoris feto bonita ida para partidu rua ne'e. Partidu rua ne'e hakarak ka lae. Ou, por ezemplu, plataforma ne'e bele mós haree fila fali tantu iha tiha ona plataforma ne'ebé mak metin, maibé keta halo ba sira manán ba, mak sira dehan katak di'ak liu hili tan partidu ne'e tanba iha sira eskolla, ou partidu CNRT ne'ebé mak tantu la tama iha plataforma ne'e, maibé bele eskolla partidu sira seluk ne'ebé mak hanesan iha ne'ebá feto bonita. Agora, saida maka ha'u haree, ha'u hanoin ne'e iha oportunidade, ba partidu sira iha hotu oportunidade, i maibé importante maka agora será que sira ultrapasa barreira ka lae. Liuliu ba partidu ki'ik sira ne'ebé mak sira haree ona, sira fihir ona katak ida-ne'e bele feto bonita ne'e resposta ona iha WA group, iha ona SMS ba mós, hanesan resposta hela maibé ita manán ka lae. Atu manán mak foin eskolla feto ida-ne'e atu akompaña sira. Se fosse mai mak la manán, pasiénsia, partidu seluk parese bele mós prepara sira-nia an para atu bá. Ok. Realidade iha terrenu, ita haree katak partidu boot rua ataka malu maka'as. Enkuantu partidu ki'ik sira ko'alia neutru. Iha sinál kala partidu ki'ik sira-ne'e sei ba ida ne'ebé, mais ou menus? Fila fali agora, pontu importante ne'ebé mak ita atu koloka ne'e maka sé mak bele deside, quer dizer que fila fali ba deside ne'e orsida partidu boot sira-ne'e. Será que partidu boot sira-ne'e, hanesan ohin, será que bele fila fali ka lae? Tanba ida-ne'e maka partidu ida ne'ebé maka bele hahoris feto bonita ne'ebé mak di'ak, maibé além de feto bonita ne'e, tenke ho família ida ne'ebé mak di'ak, família ida tanba ha'u fiar katak sira sei eskolla ida-ne'e. Ne'ebé, hanesan ohin partidu tolu ne'e, quer dizer que iha posibilidade, iha mós partidu seluk ne'ebé mak keta halo ba halo milagre. Ne'ebé sira hanoin, ha'u fiar metin hanesan saida maka líder Verdes ne'e ko'alia. Sé mak hatene nia halo milagre. Tanba nia mai dehan katak partidu boot rua ne'e ha'u la halo kompete ida, ha'u só halo kompetisaun ba partidu tolu ida ne'ebé maka hanesan KHUNTO, hanesan PLP, hanesan PD. Ne'ebé nia ko'alia momoos kedas, nia dehan katak, entaun se keta halo ba partidu ki'ik sira ne'ebé mak hanesan ne'e, ou bele partidu seluk ne'ebé mak bele halo milagre iha 21 de maio ida-ne'e. Ya, normalmente polítika ne'e la iha buat ida mak imposivel. Buat hotu sempre posivel. Keta halo CNRT ho Fretilin iha posibilidade ba halo koligasaun? Ba ha'u, ha'u onestu, ha'u onestu, ha'u la interese ba partidu ida ne'ebé mak manán. Maibé ita atu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu ne'ebé mak sustentável, planu no estratéjia sira-ne'e ita define ona. Ha'u-nia haree, ha'u-nia esperansa. Se bele líder sira tau kotuk sira-nia interese, interese privadu, interese pesoál. Tantu sira hotu ne'ebé mai ne'ebá ne'e la gosta malu. Maibé se di'ak liu para rai ida-ne'e ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu ne'ebé mak di'ak. I para ita tama lalais asegura ita-nia estabilidade polítika. Ita tama iha ASEAN. Ha'u-nia esperansa. Karik di'ak liu, di'ak liu, mak partidu rua ne'e tenke halo koligasaun. Haluha tiha buat ida ne'ebé mak pasadu, haluha tiha buat ida ne'ebé maka karik hanesan kona-ba nasaun ruma. Maibé hanoin, hanoin ba povu ida-ne'e, hanoin ba rai ida-ne'e. I sá tan ita hamutuk ho líder, por ezemplu, hanesan Xanana Gusmão, líder unifikadór, i iha mós iha Fretilin, i líder sira seluk. Ha'u fiar katak bele karik hanesan akumula partidu líder sira seluk. Ne'ebé mak ita agora konsentra ba dezenvolvimentu nasionál. Kuandu ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu nasionál, quer dizer que ita atu dezenvolve sosiedade ida. Sosiedade ida, para atu sai sosiedade ida ne'ebé mak hanesan sosiedade sira seluk iha mundu. Tanba tantu ita rai ki'ik, ita kiak, maibé nu'udar nasaun, ita mós hanesan rai seluk. Tanba ida-ne'e mak ha'u-nia esperansa boot, karik ne'e ezijénsia ida ita hotu hanoin ida-ne'e, para sira bele hamutuk di'ak liu. Oke. Karik ko'alia kona-ba posibilidade. Tanba ita haree komportamentu líder sira iha palku diferente uitoan. Ita haree katak ezekutivu Fretilin, hanesan sekretáriu-jerál, señór Mari Alkatiri, ho prezidente partidu CNT, Xanana Gusmão, sempre konfronta malu manas iha palku leten. Enkuantu ida seluk, líder iha troika, ka señór Lere Anan Timur. Ne'ebé sempre a favór, sempre respeita señór Xanana Gusmão. Mais ou menus ida-ne'e iha posibilidade ka lae? Ho Lere nia lideransa, ho Lere nia figura bele lori Fretilin besik ba CNT. Ita-boot sira, kuandu ita akompaña, señór Lere nunka sei nia dehan katak nia nunka tau kestaun ba katuas Xanana. I nia dehan de'it Xanana nu'udar mestre. Quer dizer que mestre ne'e mak ohin dehan mestre ne'e, quer dizer que nia iha kapasidade sai unifika ema hotu-hotu. Tanba ne'e mak nia iha posibilidade ne'ebé mak boot. I kuandu ita atu akumula posibilidade sira-ne'e, ha'u-nia hanoin katak sira tenke ko'alia iha problema internu ne'ebé mak iha ne'ebá, oinsá mak sira na'in hira figura sira ne'ebé mak iha ne'e, tenke ko'alia ba malu, hodi nune'e ita bele hamutuk. Sira hamutuk ne'e, di'ak liu ba ita, sira hamutuk ne'e, Timor-Leste ne'e sai forte, forte liu, iha Ázia, tantu iha Ázia, tantu iha nasaun sira seluk nia oin. Ne'ebé, ha'u-nia esperansa katak será que iha posibilidade, haluha tiha buat ida ne'ebé maka la'ós sira-nia kompeténsia atu ko'alia. Buat lei, buat ketak ida. Lei husik ba orsida lei mak rezolve, maibé, se karik iha posibilidade sira hamutuk, ho lideransa Lere nian, ne'ebé maka bele akumula líder sira hotu. Líder sira, tanba sira-nia respeitu nu'udar Xanana nu'udar mestre, i bele mós respeitu sira seluk nu'udar maun ka alin ida, ne'ebé mak oinsá atu kontribui ba estabilidade no pás. I estabilidade no pás tenke mai husi líder sira. Tanba ita-nia povu sira, ita hotu ne'ebé mak iha ne'e, ema agora nonook, oinsá mak sira atu husu para atu líder sira tenke la'o hamutuk hodi nune'e sira bele haree ba dezenvolvimentu ida ne'ebé mak di'ak liu, dezenvolvimentu ida ne'ebé mak iha partisipasaun ne'ebé mak másimu husi povu ne'e rasik. Ita hatene katak festa demokrasia sempre akontese deklarasaun polítika ne'e pró no kontra. Maibé, ita hatene katak sei haree liu ba programa ka planu partidu nian. Ita-boot haree sá matéria maka partidu hotu-hotu lori ba iha baze. Hanesan horibainhira ita ko'alia ona katak agora daudaun ita la'o tiha ona. Tantu iha buat barak ne'ebé mak ita seidauk koloka. Se karik ita ko'alia kona-ba iha edukasaun, iha parte ida ne'ebé mak ita atu presiza tenke hadi'a. I ita hadi'a ho saida. Tanba ita ko'alia kona-ba edukasaun, por ezemplu, iha partidu balu hanesan dehan katak kualidade de ensinu. Tanba saida mak to'o agora kualidade de ensinu ne'e la iha, ladún di'ak. Kualidade de ensinu, ita kuandu dehan kualidade, ita labele dehan katak depende de'it ba profesór ne'ebé maka formadu sira ne'ebé maka mestradu to'o doutoradu. Ne'ebé formadu sira-ne'e presiza tenke iha fasilidade ida ne'ebé mak sufisiente. Por ezemplu, iha Universidade Nasionál Timor-Leste, saida mak presiza tenke halo? Presiza tenke iha fasilidade ida ne'ebé mak di'ak. I ensinu sekundáriu sira, presiza tenke iha fasilidade ne'ebé mak di'ak. Segundu, depois de fasilidade, ita iha ona ka lae, iha partidu balu dehan katak iha Noruega ka, iha rai ida ne'ebé Finlándia, profesór ida simu 1 milhão iha fulan ida. Por ezemplu, sira mak ko'alia, ha'u dehan, se Timor ne'e fó de'it fali 130 ba ninia profesór ida TK. Quer dizer que problema boot ida iha ne'e. Tanba ne'e mak ema balu dehan katak kualidade ne'e mai mesak. Maibé kualidade ne'e ita hadi'a liuhusi buat sira ne'ebé mak hanesan ne'e. I tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin, presiza tenke haree ida-ne'e. Por ezemplu, iha parte sistema. Será que sistema ne'e fó ona balansu ka, fó ona benefísiu ba ita ka lae? Se sistema ne'e la di'ak, hanesan ohin ita ko'alia ona katak, lei ne'e ita mak halo, entaun ita hadi'a tiha lei ne'e, hodi ne'e bele fó posibilidade ba ita para atu bele fasilita ita para atu ukun ne'e tenke ho di'ak. Tanba saida, além de rekursu sira ne'ebé mak ohin ita temi, por ezemplu, formasaun sira ne'ebé mak presiza tenke iha, i ema sira ne'ebé, por ezemplu, ita dehan katak universidade ne'e ninia kualidade la di'ak, entaun ita dehan ona ita emprega ninia formadu sira-ne'e na'in hira, no husi 100 karik, 100 ne'e, ema na'in hira mak presiza tenke kontinua ba formasaun, no ema na'in hira mak prontu tiha ona. Agora ida-ne'e ita la halo, ita-nia ema sira-ne'e sai mai, hotu-hotu bá hotu iha Austrália, hotu-hotu bá hotu iha Koreia, bá Irlanda, bá mes-mesak. Ita ne'ebá ita nunka hatene, ami nunka hatene dehan katak la iha, por ezemplu, SEFOPE rasik mós la mai hatete dehan katak imi-nia universidade ne'e, imi prodús ema barak, maibé sira barak ne'e bá ne'ebá servisu la di'ak, mós sira la ko'alia ida. Maibé balu emprega ne'ebá, ami dehan katak ne'e di'ak ona tanba ema ida la mai hatete ami. Só ke to'o tiha iha kampaña mak mai dehan kualidade la iha, mas depois de sira ukun ne'e dala ruma la hatete ami. Ida-ne'e problema ida ne'ebé maka. Agora iha parte saúde, saida mak sira presiza tenke hadi'a. Por ezemplu, ita-boot sira haree katak iha saúde ne'e, ai-moruk sempre la iha hela. Tanba saida mak ai-moruk la iha? Será que ema, ita ta'uk ema sira ne'ebé mak iha ne'ebá ne'e, osan ne'e aprova iha Parlamentu Nasionál, ema hotu akompaña. Maibé derrepente fulan tolu de'it, por ezemplu, agora ai-moruk la iha tiha ona. Entaun, orsamentu anuál ne'e halo planu halo nusá? Entaun, ita hadi'a sistema sira-ne'e, karik sistema sira-ne'e la fó benefísiu. Tanba labele haree de'it maka formadu ka rekursu ne'ebé mak iha, rekursu ema nian, maibé la haree ba fasilidade ida ne'ebé mak atu suporta ita-nia ema para atu servisu di'ak. I iha parte seluk, ha'u hanoin hanesan saláriu sira ne'ebé mak agora daudaun iha ita presiza. I mós ita funsionáriu públiku karik ha'u haree, ha'u-nia haree katak reforma tiha sistema ne'e, por ezemplu, ema ida hanesan membru ida nia labele servisu to'o fali lokraik. Bele hanesan to'o tuku 1, tuku 2 hanesan ne'e fila. I diretór mak bele hela iha ne'ebá to'o tuku 5 ida mak fila, tanba diretór ne'e hetan atribuisaun oioin husi Estadu, por ezemplu, subsídiu sira. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e, buat sira ne'ebé mak hanesan ne'e ita presiza tenke haree fila fali. Bahasa dehan tinjau kembali, buat ruma ne'ebé maka di'ak ita kontinua mellora, ida ne'ebé mak ladún di'ak karik ita hasai no ita hadi'a ida-ne'e, hodi nune'e ema hotu bele satisfás ba ita-nia governasaun ne'e. Maluk haree-na'in sira, iha segmentu tuirmai, iha sei ko'alia kona-ba movimentu masa iha kampaña. Hanesan ita hatene katak prezensa partidu polítiku sira-nian iha baze sempre hetan partisipasaun mós husi ita-nia rona-na'in sira, ema sira bá asiste atu rona partidu nia programa. I iha ne'ebá ita hatene katak iha ne'ebá iha militante, iha simpatizante. Atu sukat forsa ida-ne'e, tuirmai ita bá rona observasaun husi señór Camila. Oinsá partisipasaun masa iha terrenu? Loos. Ita-boot sira haree, iha partidu boot rua hanesan ohin ha'u temi. Quer dizer que bá iha ne'ebé-ne'ebé ema ne'e barak hanesan de'it, kuaze atu hanesan de'it. I karik ida seluk liu mós liu uitoan de'it. Agora ita-nia perguntas. Será que ema sira-ne'e bá tanba nia simpatizante ka nia nu'udar membru partidu? Klaru, karik hanesan nu'udar membru partidu, tanba nia iha kartaun eleitorál no seluk-seluk, ne'ebé mak nia simu orientasaun para atu bá partisipa. Maibé nu'udar simpatizantes, quer dizer que saida mak nia simpatia? Primeiru, nia simpatia ba líder partidu. Ninia figura sira ne'ebé mak iha, ninia kapasidade sira atu atrai ema seluk. Segundu, atrai ho saida? Atrai ho sira-nia programa sira ne'ebé mak iha. I programa sira ne'ebé mak nia hato'o ne'e, hira maka atu halo mudansa signifikativa ba ninia an. Tanba ne'e mak dala ruma sira bá. Maibé, Se iha tan semana ida ka fulan, semana rua ho balun ne'e, bele sira muda sira-nia komportamentu kuandu partidu seluk ne'ebé mak sira bá, atu karik sira simpatia nafatin para atu bá rona. Tanba ida-ne'e mak iha rai sira ne'ebé mak avansadu, ema tenke fó liberdade para ema hotu rona. Ema hotu rona, depois sira maka sira deside. Só ke ita-nia iha ne'e ne'e, dala balun ema bá rona, depois rona tiha, depois ema bá la rona, mai obriga baku, balu sunu fali, tuda fali ema nia uma. Tuir loloos ne'e ita tenke husik para sira hato'o lai, sira rona. I depois ita haree ba eleisaun ne'ebé mak mai. Tanba ne'e maka ema bolu dehan partidu ne'e tenke iha kapasidade atu akumula. Ohin, ema la tama ita-nia partidu, maibé sé mak hatene eleisaun tinan lima ne'ebé mak mai. Tanba ne'e mak ema bolu dehan polítika ne'e kan la, buat ida ne'ebé mak la imposivel ne'e, ita bele halo posivel hotu. Agora, fila fali ba akumula sira-nia interese ka lae. Tanba ne'e mak tenke akumula ema nia interese ne'e ba, se karik partidu sira ne'e ba la ko'alia ema nia interese, maibé ko'alia de'it maka dehan sira di'ak liu. Signifika katak ema nia interese la hasai ne'ebá, dala ruma ba sira bele iha posibilidade atu muda sira-nia komportamentu iha eleisaun. Ne'ebé, ha'u hanoin hato'o netik sira-nia programa ne'ebé mak di'ak, programa ne'ebé mak atraente, oinsá mak atu bele mudansa ba sosiedade ida-ne'e. Se sosiedade ida-ne'e atu muda, dezenvolvimentu ne'e atu di'ak, ninia sasukat ne'e iha hotu Dili. I sasukat iha Dili tanba saida? Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba área turizmu. Saida mak ita presiza tenke hadi'a? Infraestrutura sira ne'ebé mak iha Dili laran ne'e di'ak ka lae. Por ezemplu, sistema atu ema atu bá sosa de'it, pulsa hanesan. Tuir loloos ne'e, sira na'in hira be, agora iha governu ne'e, sira tenke hadi'a ida-ne'e. Ha'u horibainrua iha bá iha banku, haruka ha'u forma tan iha liur oras 1 ho balu, ha'u simu tiha billete, i depois ha'u tama tan iha laran, hanesan kastigu ida. Quer dizer que ne'e atendimentu ida ne'ebé mak di'ak. Pertense ba ida ne'ebé, pertense ba governu ida ne'ebé mak ukun ne'e. Tanba ne'e mak Dili ne'e mak sai sasukat. Tanba ema barak mai iha Dili no haree. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e, sira sei iha oportunidade para atu hadi'a buat sira-ne'e. Líder ne'e tenke, ema bolu dehan rigorozu uitoan. Kontrola ida ne'ebé mak rigorozu, labele hanesan baibain de'it, la'ós líder ida. Ita haree katak ema rihun ba rihun partisipa komísiu eleitorál, kampaña nasionál. Objetivu loos husi movimentu saun ida ema barak ne'e? Quer dizer que ita atu bolu dehan, psikolojikamente hatudu dehan katak partidu ida-ne'e bele iha posibilidade manán. Maibé posibilidade boot ne'ebé mak ita bele dehan garante katak manán ne'e mak hanesan ohin ita dehan. Por ezemplu, bá iha Manatuto ka iha Likisá. Ema na'in totál votantes iha Manatuto ema na'in hira? Totál hira? I totál hira ne'e será que fahe tiha ba 17 partidus ne'e, ita-nia partidu ne'e, partidu A ne'e atu hetan hira iha ne'ebá. Ne'ebé, permanentemente ema kalkula tiha ona katak sira-nia forsa ne'e mak ida-ne'e. Por ezemplu, 2000 e tal, ou 3000 e tal. I sira-nia forsa la liu. Agora, seluk ne'ebé mak mai, por ezemplu, barak mak iha ne'e tau tiha bandeira iha ninia kareta leten, tula ema barak. Quer dizer que hanesan hatudu ba ema katak ami barak. Maibé sira sei mai vota iha Dili, hodi nune'e Dili mak manán karik. Ne'ebé, posibilidade sira ne'ebé mak hanesan ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan katak ekipa be, ekipa kampaña ne'e tenke halo avaliasaun ba buat sira ne'ebé mak hanesan ne'e para ita atu hadi'a ba kampaña ne'ebé karik ita atu hadi'a, labele lori ema bá mai, bá mai de'it, depois de hotu i até balun bá para atu hasoru de'it maun boot para atu kaer liman de'it, depois de maun boot sa'e tiha palku leten nia fila kedas mai Dili. Ne'e barak la halimar mós. Tanba ida-ne'e mak ita labele, difisil ita atu sukat, tanba ita bele hatene katak númeru votantes iha munisípiu ida, permanentemente ida-ne'e mak iha, ida-ne'e mak sei vota, i sira-nia númeru ne'ebé mak vota ne'e sei atribui ninia votus ne'e ba partidu sira 17 ne'ebé mak iha. Labele haluha, até partidu balu ne'ebé mak tama suku ne'e la iha, iha de'it Dili maibé ninia votus ne'e bele iha ne'ebá bele 11, 21. Ne'ebé mak ida fali atu manán, depois de orsida nia dehan fali, ai, nusá mak ida-ne'e mós iha fali, la bá iha ne'ebá mas ne'e iha hela. Ne'ebé ne'e posibilidade, tanba ne'e mak ema parese ida-ne'e ligasaun ho buat ida bolu dehan money polítika, hanesan sira. Ne'ebé ha'u hanoin hadi'a buat kestaun sira ne'ebé mak hanesan ne'e, ne'e knaar hanesan CNN nian ka. Ne'ebé mak bele haree tuir, keta halo ba balu hetan buat ruma, ema bolu dehan nia bá kampaña tanba hetan buat rahun. Até agora daudaun sira mak duun malu dehan katak ema hasa'e bandeira mós dehan katak hetan hira-hira dolar. Ha'u la hatene tebes ka lae, mas ema ko'alia. Ya, ne'e mak ha'u mós dehan, tebes karik tanba bandeira iha fali televizaun nia riin, maibé bandeira la'ós iha uma leten ne'e. Ita sukat ida-ne'e dala ruma difisil uitoan ba ita. Tanba bandeira iha uma oin, dala ruma ninia na'in ita husu ne'e, ita maka hakarak dada. Lae, ha'u toba be dadeer hadeer mai bandeira iha tiha ona ne'e, hanesan problema boot ida. Ne'e psikolojikamente ita hatudu katak ezisténsia partidu ida-ne'e iha no nia manán, maibé ninia posibilidade ne'e fila fali ba númeru sira ne'ebé mak karik kada munisípiu iha. Ita hatene katak ikus-ikus ne'e tren ho liafuan rua. Iha ai-kakeu, iha mós ai-matan dupla. Tren. Prontu. Iha normalmente liafuan sira-ne'e mosu ba nasaun sira ne'ebé mak hanesan ita. Pós konflitu, nasaun sira ne'ebé mak la haree ba saida mak akontese tiha. Maibé nasaun sira ne'ebé mak avansadu, dala ruma buat sira ne'e la mosu. Por ezemplu, iha Amérika. Amérika ne'e iha partidu rua, partidu boot rua, Demokrata ho Repúblika. Iha momentu ida tantu ita ne'e nu'udar ninia militante ida, maibé kuandu ita-nia líder, ninia líder ne'e kuandu ba governa, mak governa ida ne'ebé mak la di'ak, quer dizer que nia iha posibilidade, nia rasik mak hakarak tenke muda lalais buat. Entaun, dala ruma eleisaun sira ne'ebé mak mai ne'e, hanesan bele lakon fila fali. Por ezemplu, hanesan Donald Trump ho Joe Biden. Ne'e quer dizer que ne'e tanba nasaun sira ne'ebé mak hanesan ne'e, quer dizer que nia haree kedas ba programa. Por ezemplu, se ita iha Timor Post, ita hakarak partidu ida mai nia ko'alia hato'o ninia programa iha ne'e. Programa ne'e atu dezenvolve ita-nia instituisaun Timor Post ne'e, iha ka lae? Benefísiu ba ita ne'e iha ka lae? Se benefísiu ba ita dehan katak, ami hakarak mai hadi'a fatin sira ne'ebé mak hanesan ne'e, halo andar lima ida, ha'u ne'e ita ida iha Timor Post ne'e, di'ak liu hili nia tanba nia manán sei hadi'a ita-nia, halo ita-nia andar 11 iha ne'e. Maibé, ne'e quer dizer que la'ós mai promete de'it aban-bainrua manán. Maibé aban ka bainrua ida nia mai kedas, halo kedas, halo kedas fondasi, ne'e quer dizer que nasaun sira ne'ebé mak avansadu. Entaun, ida-ne'e ema komu adapta ona situasaun sira ne'ebé mak hanesan ne'e, ema sira ne'ebé mak hanesan barak ona mak haree situasaun sira ne'ebé hanesan ne'e. Entaun sira sempre muda ninia komportamentu kada tinan 5-5. Hili, ohin, eleisaun ne'ebé mak mai ne'e karik bele partidu A, maibé eleisaun ne'ebé mak mai ne'e partidu A ne'ebé mak ukun ne'e kam ladún loos, ne'e tenke muda tan ba iha partidu sira seluk, ne'ebé mak iha posibilidade atu asegura ninia interese ne'e iha ne'ebá. Ne'e eziste. Ya, agora ita-nia iha ne'e, prontu, ita bolu malu dehan ai-kakeu, ai-matan dukur. Entaun, komu liafuan ai-kakeu ne'e mai, ida fali dehan duké ai-matan dukur, ya, di'ak liu ha'u kakeu, quer dizer que bá mai, bá mai. Mas, prontu, nia sentidu ne'e katak hakarak halo mudansa ne'e. Tanba mudansa sira durante ne'e, la iha ba nia, entaun nia hakarak mudansa ida ba nia. Ok. Mais ou menus iha preokupasaun ida kona-ba movimentu masa husi fatin ida ba fatin ida. Esperiénsia reál akontese katak iha ita bá iha terrenu ne'e, ita haree uma ida iha bandeira tolu iha ne'ebá. Espalla mós iha rede sosiál. Ohin nia tau kamiza partidu ida, aban nia tau kamiza partidu seluk. No mós ema dehan romantis, rombongan makan gratis, ida-ne'e. Ne'e di'ak ka lae ba ita-nia demokrasia? Quer dizer que ba iha Timor ne'e ita atu dehan karik ne'e di'ak, tanba ema halo ona. Maibé iha rai sira ne'ebé maka hanesan ohin ita temi avansadu. Maibé ita labele dehan ema ne'e mak sala. Ba ha'u sempre fó sala ba partidus polítikus sira. Tanba partidus polítikus sira la iha formasaun polítika, edukasaun polítika ne'ebé mak di'ak. Tanba ne'e mak ema tama partidu, konforme tinan 5-5 nia hakarak muda ninia komportamentu. Tanba saida partidu ida-ne'e la komunga doutrina ida partidu ne'e loloos. Ita haree, hanesan ohin inísiu ha'u temi. Até partidu sira ne'ebé mak agora iha governu mós. Dala ruma depois de eleisaun hotu tiha ema ida nunka liga ona. I até ninia militante sira mós ema la liga. Agora, ha'u sempre iha universidade, ha'u dehan ba ha'u-nia estudante sira. Depois de 25 de maio, ó tama iha juñu ida, ó tau fali tantu kamiza mutin ka mean hamriik iha Manatuto nia klaran, ó-nia motór maka. Ne'e barak saat ne'e dala ruma ida liubá nia dehan katak ida-ne'e. Ida-ne'e husu took labarik ne'e tanba saida mak nia hamriik de'it, ninia motór mós para be nia hamriik de'it. Keta halo ba be motór ruma mak aat, karik ita saida mak ita presiza tenke ajuda. La iha ema ida mak hanoin ida-ne'e. Maibé oras ne'e mak ita-boot hatais took tula ema na'in lima ida iha Manatuto nia klaran. I tau kamiza mean ka mutin. Dala ruma sira liubá dehan atu bá ne'ebé. Ami atu bá Laleha halo bá. Entaun ami mós atu bá be sai de'it ona. Depois de orsida maka mai ita tula tiha motór ne'e, ou motór ne'e fila. Mas depois de eleisaun, quer dizer que la liga kedas ona ho ita. Nein ema ida komunika ba ita dehan katak ó sei di'ak ka lae. Mas agora, dala balu até ha'u mós dala ruma toba ladún hanesan tanba SMS mós la para, telefone mós la para, dala ruma oras hanesan ne'e ema bele oferese buat oioin, maibé kuandu to'o tiha hotu, dala ruma la liu. Ida-ne'e mak halo pesoál ou militante sira sai frustradu, tanba durante tinan 4 ka tinan 5 ema ida ninia partidu rasik nunka tau kestaun. I até nia hato'o proposta ruma ne'ebé mak nunka liu. I ita-boot sira haree ha'u bá iha Oekusi kuandu ha'u akompaña Sua Exelénsia Vise Primeiru-Ministru iha ne'ebá, nu'udar focal point universidade ninian. Ita-nia feton sira iha Oekusi ne'e, feton sira ne'ebé mak forte tebetebes. Sira ko'alia. Instituisaun sira ne'ebé mak trata kona-ba feton, kuandu besik ona eleisaun, sira mai dehan imi tenke komunika ami, hanesan ne'e ami-nia númeru kontaktu mak ne'e. Maibé depois de eleisaun liu tiha, ko'alia ba telefone ba fora da área kobertura. SMS ida mós nunka resposta. I até membru parlamentu sira. Oras hanesan ne'e dala ruma sira presiza ita. Maibé depois de eleisaun ema tuku malu ruma. Ha'u iha ha'u-nia bagian ne'ebá iha 2019 ka hanesan, ema karik hanesan grupu sira ne'ebé maka halo pasa revista, kareta sira iha dal-dalan, ema hatete ba ha'u, ha'u manda SMS ba deputada sira, nein ida resposta ba ha'u. Ha'u la hatene afinál ninia Facebook ne'e eziste nafatin, ninia nomor maka ne'e, maibé nunka dehan ha'u hatete ba sira dehan bele ka lae hato'o ida-ne'e toka iha Parlamentu Nasionál defende netik ema sira-ne'e tanba ita labele haree fali ita-nia grupu, maibé povu Timor-Leste ne'e ita presiza tenke haree hotu. Ne'ebé realidade buat sira-ne'e mak hanesan ne'e la iha, entaun ema iha posibilidade atu muda iha momentu ne'ebé mak nia hakarak. Oke, di'ak, atu taka hela sesaun ida, ita hatene katak dia 21 de maio, ita hotu sei ba sentru votasaun hodi fó ita-nia votu. Señór observadór, bele fó hela mensajen ba ita-nia líder polítiku sira, no mós fó hela mensajen ba ita-nia eleitór sira. Prontu. Primeiru, ha'u hakarak fó mensajen ida ba governu, tanba ita rona iha televizaun, iha Facebook. Liuliu se kolega sira, ou inan-aman sira ne'ebé mak iha Ermera. Sira hatete ona katak sira hakarak sai golput. Sira lakohi halo eleisaun se enkuantu governu la halo atendimentu ida ne'ebé mak lalais, liuliu ba ponte ka dalan ne'ebé mak kotu. I horisehik bainrua, ha'u mós hetan hanesan kolega sira, ha'u-nia estudante sira ko'alia katak, por ezemplu, iha kampaña fatin balu ne'ebé mak sira labele mai fali iha Gleno, por ezemplu. I iha postu administrativu balu ne'ebé mak labele mai. Ha'u hanoin nu'udar governu ne'e, se hakarak manán iha eleisaun 21 de maio, halo atende lalais ida-ne'e, halo de'it hanesan ponte iha Taibesi ne'e besi de'it iha, komu Taibesi be halo de'it besi mós la buat ida, importante mak tenke sira fasil atu asesu, hodi nune'e ema hotu tenke partisipa. Labele iha ema balu ne'ebé labele partisipa. I ida-ne'e ita labele dehan ona, oh, CNE mak la halo servisu. CNE halo servisu barak ona, maibé sira la satisfás ba atendimentu sira ne'ebé mak governu iha. Ne'ebé ha'u hanoin normaliza tiha situasaun sira-ne'e, hodi nune'e sira bele bá vota. Segundu, ba ita-nia sosiedade sira, karik eleisaun besik ona, tenke fó konfiansa ba partidu ne'ebé mak sira konfia duni. Partidu ida ne'ebé mak bele fó mudansa ba ita. Labele lalika kaer tan buat ida ne'ebé mak la halo mudansa ba ita. Ne'ebé buat normál, husik bá sira temi dehan ai-kakiak, ai-matan dukur, maibé importante mak ita hakarak halo mudansa, hodi nune'e ita-nia oan no bei-oan sira labele terus hanesan ita beibeik. I ba partidus polítikus sira, favór ida, povu ne'e ita-nian hotu. Sé mak bá ukun, nia ukun ba povu ida-ne'e. Tanba ne'e mak uluk iha ai-laran hanesan sira-ne'e sira halo mudansa buat ne'ebé mak barak tanba atu ukun povu ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin hato'o netik sira-nia programa. Programa saida mak bele halo mudansa ba povu, saida mak atu halo mudansa ba funsionáriu sira, saida mak bele halo mudansa ba ema sira ne'ebé emprezáriu sira karik presiza. Tanba ha'u hanoin sira eziste tiha ona, maibé falta de'it ita atu moderniza sira. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin kontribui ba pás no estabilidade. Liuliu militante sira. Labele Facebook ne'e trata ida-ne'e, trata ida-ne'e, ba di'ak maibé aban-bainrua, depois de eleisaun, depois maka líder sira haruka dehan ita hamutuk de'it ona, ha'u hanoin sira hamnasa mós la hetan hotu. Ne'ebé ha'u hanoin di'ak liu, ne'e esperiénsia iha tiha ona, di'ak liu lalika ida-ne'e no ita la'o ho di'ak, i ita hotu tenke kontribui ba pás no estabilidade, hodi nune'e ita-nia eleisaun ne'ebé mak mai ne'e di'ak liu, tanba ita la'ós ona mesak, maibé ita iha nasaun sira-ne'e nia oin. Maluk haree-na'in sira hotu. Hanesan ita rona tiha ona diskusaun kle'an ho ita-nia observadór. Iha mós ko'alia mós kona-ba mapamentu polítika partidu sira-nian, no mós movimentu masa iha baze. I fó mós mensajen atu ema hotu-hotu kontribui ba pás, atu ita fó susesu ba ita-nia eleisaun ida-ne'e. I to'o ba ida-ne'e ita-nia diskusaun, i obrigadu barak ba señór Camilo ba prezensa iha estúdiu Timor Post. Obrigadu barak. Timor Post, janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.